Nyob zoo tsoom phooj ywg sawv daws, hnub no mus ntov tau ib qho nyuam siav na, es yuav coj los ua rau peb sawv daws noj. Leej twg tsis tau noj nyuam siav ces los peb noj na. Nyuam qhuav ntov tau los tshiab tshiab txog tag kis no, ces muab coj los ua rau peb noj. Ces hnub no yawm yij thiab peb sawv daws muab cov nyuam daiv no coj los ua me nyuam siav qaub na, cov no yog me nyuam siav na. Yuav qhia txog kev ua me nyuam siav qaub rau nej txhua leej txhua tus noj thiab. Saib leej twg puas nyiam noj na, nyiam noj no ces tuaj peb noj ua si. Hnub no tsis muaj dab tsi thiab ces kuj nyob xwb ces ua me nyuam siav qaub no. Ces ua ntej tshaj plaws peb yuav tsum tau muab cov me nyuam siav rho na. Peb muab cov me nyuam siav rho tau zoo zoo los lawm ces peb mam los muab cov hom pob, hom npuaj, hom pab thiam tej no coj los mus xuas yom. Peb muab xuas zoo zoo li no, ces muaj zaub txhwb, dos, pum hub, ces coj los xuas kom tab tom li no na. Thaum peb xuas tau zoo zoo nkauj li no tag lawm, ces peb mam li uas coj mus sib pab xum yom, coj mus sib do na. Ua me nyuam siav qaub noj qab kawg kiag li na cov phooj ywg na, leej twg tsis tau noj dua ces los peb noj na. Hnub no peb yuav tuaj ua me nyuam siav qaub noj. Ces uas peb xuas tau li no tag lawm, ces peb muab lub maj nau coj los xuas yom. Peb mam muab lub maj nau no coj los xuas ua tej daim tej daim thiab na. Maj mam xuas tej daim li no, ces thaum nws sib khuab tag tau li no lawm lauj no ces peb mam li uas muab kua txob tej coj los xuas pov xyaw rau yom. Cov no kua txob na, yog yus nyiam tsis ntsim heev no ces yus rau li peb lub yom. Yog yus nyiam kom ntsim ntsim thiab qaub heev no ces koj rau li plaub lub tsib lub ces mus, nyob ntawm uas tus neeg nws nyiam noj xwb na. Ces kuv li ces kuv nyiam ntsim tsawv thiab ces kuv rau plaub lub na, rau plaub lub kom tab tom phoj li li no yom. Peb yuav tau rau kom ntau tsawv li no mas noj nws thiaj li qab muaj ceem thiab na. Ces peb rau tsawg tsawg ces nws kuj tsis qab heev thiab yom. Saib na, ua siab ntev na, maj mam, yuav qeeb tsawv na. Tau kiag li no lawm ces muab coj los tso kiag qhov no na. Peb rau ntsev na, rau ntsev rau peb nyuag rau yom, yog muaj qhaub qhuab, muaj txhuv kib na ces peb rau txhuv kib ntxiv rau thiab na. Tau lawm ces maj mam tsuab rau yom. Tsuab kiag li no rau hauv, muab kua txob, maj nau, hom pob, hom npuaj, hom peb thiam, hom txhua txhua yam tso rau na, raws li qhov yus nyiam xwb yom. Tso kiag tso kiag rau kom sib sib tov ces dhau ntawd ces peb muab sib hau kiag kom tag no na. Muab sib hau muab do kiag ua ke mus. Ces yog thaum peb do tag ces pov peeb nuaj saj seb puas tab tom, yog tias tab tom muaj nab pas kuj tso nab pas, tsis muaj nab pas rau nab xab iub rau kuj tau, nyob ntawm tus tib neeg nyiam yom. Rau ntsev rau, rau peb nuaj rau, npij maj nau kom ntau na. Cov maj nau loj ces rau li ib lub tej yom, ho cov me ces yuav tau rau li ob lub. Tib no yuav rau li ob lub rau na. Tab sis mas twb yog uas yus ua yus xwb ces tseem zoo li cas los nej txhob xav li cas thiab na. Ib pliag peb los noj ua ke na. Maj mam npij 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 rau yom. Tsis yog tes dub, yeej yog uas tham mab xaj li no ne, nej saib ne. Npib kiag rau. Maj mam muab sib do kiag yom cov phooj ywg yom. Peb muab sib do kiag li no rau na. Muab nws hauj mus hauj los los kom nws sib qhaub kom tag yom. Ces muaj qhaub qhuab ces tsam no ces peb pom qhaub qhuab rau na. Muaj qhaub qhuab muaj dab tsi ces los kab dua kuj tau, ntawm yus nyiam noj yom. Maj mam muab do mus do los do mus do los kiag ne, yog nws tawg kiag me ntsis mos li no ua kom nws sib hauj kom tag no ces noj xwb las. Noj xwb las. Cov phooj ywg na, leej twg nyiam noj ces xyaum mus ua na.